Нӕ фыдӕлтӕ нын хорзӕй цы ныууагътой, уыцы хӕзнатӕй иу у нӕ мадӕлон ӕвзаг. Мадӕлон ӕвзаг нӕ туджы ахъары мады хсыримӕ, йӕ алулайы зарджытимӕ, хистӕрты ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ таурӕгътимӕ. Мӕ цардбӕллон, мӕ рыст, хъӕбатыр адӕм, Фӕнды мӕ уемӕ аныхас кӕнын. Лӕгӕй-лӕгмӕ, зӕрдӕбынӕй, ӕргомӕй зын мын у уаргъ ӕнӕсымах хӕссын. Фӕнды мӕ раттын иунӕг фарст ӕрмӕстдӕр. Цы взагыл дзурыс бинонты ӕхсӕн? Цы ныхъхъус дӕ? Цӕуылнӕ дзурыс исты? Дӕ мадзурайӕ катайаг фӕдӕн. У махӕн арвау стъалыджын нӕ дзырдуат, Нӕ намыс, не взаг, зӕрдӕтӕн сӕ таг. Ирӕттӕй нӕ ӕрмӕстдӕр зонынц уымӕн, Кӕй нын ис Нартӕ, Симд ӕмӕ Къоста. Ӕрмӕстдӕр ирон ӕвзагыл ис арф бамбарӕн Иры хӕхтӕ урс ферттывд, ӕнусон дӕтты зарӕг, къахфындзтыл сираг сагсур лӕппуйы фӕнд, ирон авдӕны хуыссӕг саби адджын фын, ахсджиаг у мадӕлон ӕвзаг, хъуамӕ алы ирон адӕймаг дӕр зона йӕ мадӕлон ӕвзаг. Сты зондӕн уацхӕссӕг ӕппӕт дунейы взӕгтӕ. Нӕ дзы взарын дӕрддаг ӕмӕ хӕстӕг, фӕлӕ ныххой зӕрдӕйы къӕсӕртӕ, ӕрмӕстдӕр ды, мӕ мадӕлон ӕвзаг. Ацы дзырдтӕ, ацы ныхӕстӕ куыд зӕрдӕмӕ хъаргӕ сты, ӕцӕгӕйдӕр мадӕлон ӕвзаджы зӕлтӕ адӕймаджы зӕрдӕйыл ӕмбӕлынц тынг ӕхсызгонӕй. Ӕмӕ мӕнӕ 15 майы ӕппӕт Ирыстоны адӕм Цӕгатӕй Хуссарӕй нысан кӕнынц мадӕлон ӕвзаджы бӕрӕгбон. Уый ӕцӕгӕйдӕр стыр бӕрӕгбон у. Уынаффӕ чи рахаста, 2003 азы Дзасохты Александр уый хорз уынаффӕ уыди. Уыцы адӕмы фӕнды, цӕмӕй ирон кӕмтты ирон дзырд уа, ирон мырзӕла, ирон зарӕг хъуыса, ирон кафты хъӕр хъуыса. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ ахӕм адӕмтӕн, кӕцытӕ сӕ мадӕлон ӕвзаджы рӕзтыл бирӕ фыдӕбон кӕнынц. Йӕ рӕстӕджы ирон ахуыргӕнджыты къорд Абайты Васомӕ куы бахудтысты, зӕгъгӕ, цы саразын хъӕуы, цӕмӕй нӕ мадӕлон ӕвзаг уа, уӕд сын уый загъта: ӕппындӕр ницы, мадӕлон ӕвзагӕн йӕ бындур ис бинонты хсӕн, хӕдзары ӕмӕ йыл дзурут, ӕндӕр ӕппындӕр ницы хъӕуы. Ӕмӕ уымӕй хуыздӕр хъуыды нӕй. Махӕн не взагӕн йӕ бындур фидар куы нӕ уа, ӕрмӕст ӕвзагӕн нӕ, алцӕмӕн дӕр цыдӕриддӕр аразӕм, уымӕн йӕ бындур фидар куы нӕ уа, уӕд махӕн сомбон нӕ уыдзӕнис. Нӕ сомбон дӕр нӕ уыдзӕн фидар. Ирон ӕвзаджы бон Ирыстоны ӕмӕ ирон адӕмӕн хъуамӕ ӕрмӕст иу бон ма цӕуа нысангонд, фӕлӕ ирон ӕвзаджы бонмӕ ирон ӕвзаг алы бон дӕр, алы бинонты дӕр хъуамӕ уа бӕрӕгбонау. Уый мӕнмӕ худинаг дӕр кӕсы ӕмӕ афтӕ дзурӕм, мӕн ӕрмӕст ирон ӕвзаджы бонмӕ бацӕттӕ кӕнӕм, кӕнӕ мӕн ӕрмӕст ирон ӕвзаджы бон у, мӕ нӕм херӕм бахъардта, йе банкъардтам. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ алы ирон мад дӕр ӕвзаг йӕхӕдӕг йӕ йе нкъарӕн, цӕмӕй сывӕллон банкъара ирон ӕвзаг, уый тыххӕй йын ӕй сӕйраджыдӕр мӕ фыццаджыдӕр хъуамӕ бамбарын кӕна ныййарӕг мад. Мад куы нӕ бамбарын кӕна йӕ сывӕллонӕн ӕвзаджы мырты, ӕвзаджы зӕлты, ӕвзаджы ахадындзинад, уӕд ахуыргӕнджытӕ скъолайы цасфӕнды куы дзурой, цасфӕнды нӕ куы мбарын кӕной, уӕддӕр ӕм нӕ бахъардзӕнис, уӕддӕр ӕй нӕ банкъардзысты, уымӕн ӕмӕ сывӕллон йӕ фыццаг дзырдтӕ, йӕ фыццаг ӕнкъарӕнтӕ исы мады былты змӕлдӕй. Ӕмӕ йын мад куы нӕ бамбарын кӕна йе взаджы рӕсугъд зӕл, уӕд уыцы сывӕллон уыцы ӕвзагыл нӕ райсдзӕни афтӕ бындуронӕй. Мах нӕ сывӕллонӕн ӕмӕ ирон мад йӕ сывӕллонӕн алыхатт дӕр райдайы Къостайы Алулайӕ. Къостайы Гинойӕ, Къостайы уасӕгӕй, уыцы дзырдтӕй, уыцы ӕмдзӕвгӕтӕй сывӕллон куы нӕ райдайа ӕвзаджы зӕлтӕ, ӕвзаджы уарзондзинад ӕнкъарын, уӕд уый мӕнмӕ гӕсгӕ раст нӕу. Фынддӕсӕм май ирон адӕм цытджын ӕгъдауӕй нысан кӕнынц мадӕлон ӕвзаджы бон. Уый у нӕ кадджын фыдӕлтӕ нын цы ӕвидигӕ хӕзнатӕ ныууагътой, уыдонӕй сӕ рӕсугъддӕр, сӕ бӕркадджындӕр. Абоны бонмӕ ирон ӕвзаг рацыд историйы фӕндӕгтыл бирӕ фыдӕбӕттӕ бавзаргӕйӕ. Уыдонӕй мӕгуырдӕр нӕ кодтой, фӕлӕ ноджы фидардӕр ӕмӕ хъӕзныгдӕр. Ирон ӕвзаг афтӕ фӕлмӕн рӕсугъд, аив ӕмӕ ӕхцон у, ӕмӕ йӕ арфӕйаг зӕлтӕ ӕндӕр адӕмты хӕттыты зӕрдӕтӕ дӕр йӕ уацары бакӕны. Мах йеддӕмӕ ахӕм арфӕ иунӕг адӕммӕ дӕр нӕй фарн уӕ хӕдзары, фӕрнӕйдзаг ут. Фарн иу дзырды мидӕг йӕхӕдӕг йӕ алыварс ӕмбырд кӕны, цыдӕриддӕр царды хорздзинадӕй исы, цыдӕриддӕр дзы рӕсугъддзинад ис, уыдон иууылдӕр. Ӕмӕ хӕдзармӕ фыццаг къахдзӕф бакӕнгӕйӕ ирон адӕймаг раарфӕ кӕны фарн уӕ хӕдзары, ома цыдӕриддӕр хорздзинад у, иууылдӕр ныккӕлӕд уӕ бинонтыл, уӕ хӕдзарыл, ӕмӕ уымӕй рӕсугъддӕр мӕ арфдӕр арфӕйӕн гӕнӕн нал ис зӕгъӕн. Мах хистӕр фӕлтӕр, хъуамӕ нӕ кӕстӕртӕмӕ дзурӕм иууылдӕр иронау. Куы кӕсай уынгты куы цӕуай, уӕд фылдӕр фӕдзурын байдам уырыссагау. Мӕ раст у, адӕймаг цал ӕвзагы зоны, хиуал адӕймаг у. Фӕлӕ уӕддӕр ӕппӕты фыццаг дӕ мадӕлон ӕвзаг. Мах йеддӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ ӕвзаг нӕй мӕ мад-ӕлон. Махӕн не взаг баст у мадимӕ. Мӕн райсын байдайа мады хсыримӕ, мады хорздзинӕдтимӕ ӕмӕ йыл дзурын хъӕуы кӕдфӕнды дӕр. Бирӕ ныййарджытӕ, хъыгагӕн, афтӕ хъуыды кӕнынц, сӕ сывӕллӕттӕ иронау куы ахуыр кӕной хорз, уӕд иннӕ предметтӕ нӕ сахуыр кӕндзысты. Уый бынтондӕр у рӕдыд хъуыды, уымӕн ӕмӕ ӕндӕр ӕвзӕгтӕ, ӕндӕр предметтӕ цы ахуырдзау ахуыр кӕны хорзы, уый ӕнӕмӕнгӕй дӕр тынг хорз зоны йӕ мадӕлон ӕвзаг. Уымӕн ӕмӕ йӕ хъуыдыкӕнынад рӕзы афтӕ. Афтӕ чи хъуыды кӕны, мӕ йын уырыссагау нӕ базондзӕнис, уымӕн дӕр стыр рӕдыд хъуыдис, уымӕн ӕмӕ сывӕллонӕн, гоймагӕн йӕ алыварс иууылдӕр ис уырыссаг ӕвзаг. Мах, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъуамӕ стыр аргъ кӕнӕм, ахуыр кӕнӕм, мӕн аргъ кӕнӕм уырыссаг ӕвзагӕн. Фӕлӕ уый размӕ нӕ сывӕллон хъуамӕ зона йӕ мадӕлон ӕвзаг, йӕ мадӕлон дзырды ад банкъара, уый у иууыл сӕйраджыдӕр. Ивгъуыд ссӕдзӕм ӕнусы ирон ӕвзаг бахауд уӕззау фыдӕвзарӕнтӕй, йӕ алфавит ын раив-баив кодтой, бар нӕ лӕвӕрдтой иронау фыссын, скъолаты ирон ӕвзаджы уроктӕ ӕхгӕдтой, фӕлӕ ирон ӕвзагӕн амӕлӕн нӕй. Хуссар Ирыстоны адӕм стох кодтой ирон ӕвзаг ногӕй ныддӕлдзыныг кӕныны бафӕлварыны ныхмӕ. Къухы бафтыд хӕдбар паддзахад расидын, йӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ сфидар кӕнын. Цӕргӕ-цӕрӕнбонты нӕ рог фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ ӕрмӕстдӕр куынӕг кӕнынмӕ хъавынц, ӕвзаг нын кӕй у, уый тыххӕй. Ӕз ногӕй ницы зӕгъдзынӕн, афтӕ куы зӕгъон, нацийӕн йе взаг куы амӕла, уӕд йӕ наци мӕлгӕ кӕны, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. О, фӕлӕ ууыл хъӕуы тох кӕнын. Афтӕ дӕр нӕу мӕ бынтон хуымӕтӕджы фарста у, тынг вазыгджын фарст у, тынг алыварсон фарст у, ме ӕмхуымӕтӕгӕй кӕсын нӕ хъӕуы. Уый тынг ӕнцонтӕ ис гӕнӕн саразын. Мӕн афтӕ куыд фӕзӕгъынц, ома йӕ нӕдӕр фӕхатыдысты адӕм, афтӕмӕй сӕ фарс, афтӕмӕй ӕвзаг сӕфы. Афтӕ дӕр ис гӕнӕн. Уымӕн ӕмӕ мах цас фӕнды, куы дзурӕм, куы хъӕр кӕнӕм, не взаг нӕ сӕфы, не взаг зонӕм, о, фӕлӕ йӕ цӕвиттонӕй фенын кӕнӕм. Ирон ӕвзаг, цы фыдӕбон ныббыхстай, дӕу не знӕгтӕ куынӕг кодтой ӕдзух. Нӕ зӕхмӕ нын стонг куыйтау лӕбурдтой. Хъӕстӕ сӕ хуылфы никуы кодта цух. Фӕндыди сӕ дӕ уидӕгтӕ ыстонын, цӕмӕй ирон ӕвзагӕн фесӕфа йӕ кой. Фӕлӕ уыныс, Иры кӕстӕр, дзурын, Къостайы ӕвзагӕн фесӕфӕн кӕй нӕй. Цыма цы ныфс уыди цы знаджы, алайнаг зӕхмӕ куы рбавӕрдта йӕ къах. Ирон лӕг знӕгты раз нӕ цуды, не взагӕн ыстыр аргъ кӕнӕм мах. Нӕ ирон ӕвзаг номдзыд мӕ домбай у. Цӕрӕнбонты хӕстон арты ысфыхт. Нӕ райгуырдзӕн зӕххы къорийыл ахӕм, чи басӕтта ирон дзырдӕн йӕ тых. Уарзын Иры нахуыр уарзтӕй, ард хӕрын йӕ номӕй. Бахъомыл дӕн Хостау азтӕм йармӕйдзаг йӕ донӕй. Ӕз Къостайы хъисфӕндырӕй, иунӕг зӕл ӕгасӕй, мах чысылӕй йе ыстырӕй базыдтам уый уазӕй. Ӕз нӕ тасгӕ-масгӕ симды, иу уӕздан фӕхилӕн, раппӕлӕт ма исчи иу дӕр уый фарсмӕ йӕхицӕй. Ӕз хӕххоны карды комӕй расхъиугӕ цӕхӕр дӕн. Ӕз нӕ тӕрсын артӕй, донӕй, байсӕрыд мӕ зӕрдӕ. Ӕз мӕ мады уӕддӕр иутӕ сонты бонты дӕттон. Иры взаджы уарзон мыртӕ ме ппӕт тых сын радтон. Ирон ӕвзаг у тынг рагон ӕмӕ хӕснаг, бирӕвӕрсыг ӕмӕ къабазджын. Ӕвзаг алы адӕмӕн дӕр у, цӕй руаджы цӕрынц, ахӕм ахсджиаг уидаг, уды хъӕзныгдзинӕдтӕн сӕ тӕккӕ ахсджиагдӕр, фӕрнджындӕр. Фӕлӕ, хъыгагӕн, бирӕтӕ ирон ӕвзаг сӕ сӕрмӕ нал хӕссынц. Йе взагыл былысчъил уӕлхох чи кӕны, уымӕй хорз адӕймаг никуы рауайдзӕн. Уымӕ хорз фидӕн не нхъӕлмӕ кӕсы. Ирон ӕвгӕ мадӕлон ӕвзаг ӕнӕуынон кӕмӕн у, йӕ сӕрмӕ чи нӕ хӕссы ӕмӕ йыл уӕлхох чи кӕны, уый та нацийы сомбонӕн ӕддагон знагӕй тӕссагдӕр у, нӕ йын банымайӕн нацийы ӕххӕст минӕварыл. Ис ахӕм адӕмтӕ, кӕцытӕ абон зӕгъынц афтӕ, зӕгъгӕ, алӕ цӕмӕн нӕ хъӕуы мадӕлон ӕвзаг. Уӕртӕ тъунелӕй куы ахизай, уӕд дӕм ӕндӕр нал хъӕуы. Дзӕуӕджыхъӕуы дӕр ис ахӕм адӕмтӕ, кӕцытӕ дзурынц, зӕгъгӕ, нӕ мадӕлон ӕвзаг цӕмӕн хъӕуы, Елхотӕй дарддӕр. Мӕ уыдонӕн ӕз зӕгъын афтӕ, дуне нӕ кӕрон у. Мӕнӕ уырыссаг ӕвзаг дӕр цӕмӕн хъӕуы, уӕд Мӕскуыйӕ дарддӕр. Тынг рӕдийынц уыдон, афтӕ чи хъуыды кӕны, уыдон сӕ национ культурӕйӕ ӕнӕхай сты. Сӕ национ культурӕйы ӕвзагыл нӕмӕнг хъӕуы дзурын. Уӕдӕ адӕмӕн сӕ национ идеологи та кӕм и, сӕ национ идеологи? Иу диссӕгтӕ хай кӕсы. Ирон лӕг ирон лӕгимӕ куы ныхас кӕны, уӕд йе взагыл цӕмӕннӕ дзуры, цӕмӕ дзуры ӕндӕр ӕвзагыл, кӕрӕдзи хӕмӕй хъуамӕ ма бамбарӕм. Не взагыл дзурӕм. Мӕ куы дзурӕм, ӕз куы зӕгъын, ӕз афтӕ нӕ зӕгъын ӕндӕр ӕвзӕгтӕ ма зонын, уымӕн ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕ махӕн иууылдӕр тынг алцыдӕр тынг ӕнцонтӕй базонын байдауынц, ӕмӕ алы взаг дӕр сахуыр кӕндзысты, никӕцы взаг сын нӕ фӕзын уыдзӕни. Мӕ курӕг дӕн ӕз алы ныййарӕгӕй дӕр, цӕмӕй йӕ сывӕллӕттимӕ дзура иронау. Ирон ӕвзаг нысан кӕны нӕ удварны рӕзт, нӕ истори, нӕ рагфыдӕлтӕ скифтӕ, сӕрмӕттӕ ӕмӕ аланты хъысмӕт ӕмӕ историйы фӕндӕгтӕ кӕй фӕрцы ахуыр кӕнӕм, уыцы ӕвзаг. Гӕнӕн ис сывӕллон ма ахуыр кӕна, ма дӕр ирон ӕвзаг ахуыр кӕна, фӕлӕ ирон дзырды ад ӕмӕ ирондзинад афтӕ ӕнкъара. Ӕмӕ уый сӕйраджыдӕр рабӕрӕг вӕййы хистӕр кълӕстӕм куы фестырдӕр вӕййынц, уӕд. Уӕд сӕ ирон дзинад афтӕ арф вӕййы мӕ сӕм бындуронӕй вӕййы мӕ уый тынг разыны се гъдауы, сӕ ахасты, сӕ алыварс адӕммӕ дӕр хистӕртӕм дӕр ӕмӕ ӕмткӕй йе гъдау уыцы сывӕллонӕн вӕййы бынтон ӕндӕргъуызон, уымӕн ӕмӕ мах, ирон адӕм, не гъдауӕй, нӕ традицитӕй хицӕн кӕнӕм иннӕ адӕмты хсӕн. Тынг арӕх фехъусӕм афтӕ, зӕгъгӕ нӕм ирон ӕвзаг нал ахуыр кӕнынц, куыд ӕмбӕлы, ахӕм ӕмвӕзадыл. Фӕлӕ уый раст нӕу. Уый тыххӕй мӕнӕ ӕз цас кусын, бирӕ рӕстӕджы кусын. Ӕмӕ йӕ никуы, иу рӕстӕджы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ тыхст уавӕртӕ нын куыд и, уӕд цъус фӕлӕмӕгъдӕр и. Уый тыххӕй мӕ сывӕллӕттӕ хӕдзарӕй цыдысты тынг ӕнӕцӕттӕйӕ, стӕй сӕ зӕрдӕ тынгдӕр ӕхсайдта сӕ цардуагмӕ, ӕмӕ-иу сӕ хъус тынг лӕмбынӕг нал дардтой. Фӕлӕ мах уайтагъддӕр куыд уыди, ахӕм ӕвӕзадмӕ та скодтам. Ӕмӕ мах тынг райгонд вӕййӕм нӕ сывӕллӕттӕн ирон ӕвзаджы урок тынг цымыдисӕй нын ӕй куы радзурынц ӕмӕ куы бамбарынц, уӕд ӕви дӕр. Ӕмӕ ерын дӕр у афтӕ. Мӕнӕ ацы фӕстаг азты мах скъолайы тынг бӕрзонд ӕмвӕзад у ирон ӕвзаг. Мӕн ӕмбисонд уый у, нӕ литературӕйы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къоста ӕмхуызон хорз зыдта ирон ӕмӕ уырыссаг ӕвзӕгтӕ. Йе сфӕлдыстадӕн йӕ фылдӕр уырыссаг ӕвзагыл фыст сты, фӕлӕ уӕддӕр мадӕлон ӕвзагыл кӕй ныффыста, уыдон зӕрдӕмӕ тынгдӕр хъарынц ӕмӕ ӕхсӕвӕй-бонӕй. Уый дзырдта йӕ фӕдонтӕн фӕдзӕхста, цӕмӕй сӕ мадӕлон ӕвзаг уарзой ӕмӕ амоной сӕ кӕстӕртӕн. Кӕнӕд мадӕлон ӕвзаг махӕн куы нӕ уа, уӕд ӕй зонӕм, махӕн сомбон нӕй, махӕн нӕ наци дӕр сӕфт хъуыддагмӕ цӕуы. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, алчидӕр афтӕ куы архайид, цӕмӕй сывӕллӕттӕ ма рох кӕной сӕ мадӕлон ӕвзаг, се гъдӕуттӕ ма рох кӕной, сӕ ирондзинад ма рох кӕной. Мӕ ӕз алыхатт дӕр кувын Хуыцаумӕ, Хуыцау нын цомунд зӕгъӕд, мӕ нӕ кӕстӕртӕ байрӕзӕд цӕг ирон ӕгъдӕуттыл. Цӕг ирон ӕгъдӕуттыл куы рӕзой, ӕмӕ афтӕ кӕсы мӕ уыдонӕй иу ӕвзӕр сывӕллон дӕр нӕ рацӕудзӕни. Мӕн ныфс ис, абоны кӕстӕртӕ, ӕз куыд библиотекӕйы кусӕг, афтӕ арӕхдӕр ӕмбӕлын мӕ ирон чингуытӕ тынг райдыдтой фӕрсын, тынг сӕ хӕссын райдыдтой. Кӕстӕртӕ дӕр сӕ агурын байдайынц, уӕлдайдӕр программӕ куы вӕййын байдайынц. Мӕ мын тыхджын ӕхсызгон у ӕви ирон чингуытӕм афтӕ хъусдард кӕй ацыдис, уый. Фӕлӕ хъыгагӕн, мӕнӕ рагон фыст чингуытӕ нӕм цух ис нӕ фондты. Мӕ хъӕумӕ фӕтыхсын байдайӕм иуӕй-иу хатт. Нырыккон фысджытӕ дӕр фӕрсынц, фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ раздӕрвӕттӕ, цӕмӕй ирон ӕгъдӕуттӕ зоной ӕмӕ ирон адӕм куыд уыдысты раздӕр, куыд цардысты, уый тыххӕй сӕ хъӕуы рагон чингуытӕ фылдӕр кӕсын. Ӕгъдаумӕ дӕр хуыздӕр раздӕхтысты, ерын тынг цымыдис кӕнынц фӕсивӕд ӕгъдаумӕ. Фӕлӕ цы нӕ амонын хъӕуы, дзурыс цы нӕ хъӕуы, ӕмӕ цӕмӕй ӕгъдауы чингуытӕ кӕсой, ӕви тыххӕй та фунтты фылдӕр хъуамӕ ахӕм чингуытӕ. Фӕлӕ цыфӕнды хӕснаг ӕвзагӕн дӕр ӕнӕмӕлгӕ нӕй, дзурӕгыл куыннӕуал уа, уӕд. Уымӕ гӕсгӕ махӕн нӕ хӕс у, цӕмӕй нӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн уарзын кӕнӕм сӕ мадӕлон ӕвзаг, нӕ рӕзгӕ фӕлтӕр хъуамӕ уыной ӕмӕ ӕнкъарой, мах сӕ хистӕртӕн ирон ӕвзаг ӕрмӕст бӕрӕгбонты уарзинаг кӕй нӕу, фӕлӕ ӕрвылбон дӕр. Хъуамӕ дзы пайда кӕнӕм нӕ царды алы къабазы дӕр. Афтӕ куы уа, уӕд фӕсивӕд дӕр тырндзысты йӕ зонынмӕ, сӕ цӕсты уыдзӕн кадджын. Фӕнды мӕ раарфӕ кӕнын мӕнӕ ацы диссаджы бӕрӕгбоны бӕрӕгбонӕн, уымӕн ӕмӕ ацы бӕрӕгбон цавӕрдӕр адӕймаг афтӕ куы зӕгъы ирон ӕвзаджы бӕрӕгбон у, уӕд цавӕрдӕр ӕхцондзинад вӕййы зӕрдӕйӕн. Уӕд дӕм афтӕ кӕсы, цыма царды рӕсугъддзинӕдтӕй, царды хорздзинӕдтӕй иуылдӕр дӕ ӕфсӕст мӕ йемыдзаг. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ адӕм уой амондджын, сӕ цард уа тынг хъӕздыг ӕмӕ цӕмӕйдӕриддӕр нӕ кӕмтты, нӕ къуымты, ӕппӕт Ирыстоны алыран дӕр ирон дзырдты зӕл цы хъуыса. Мӕн ӕрхӕццӕ кӕны 15 май, ӕмӕ цӕмӕй нӕ ирон адӕм цӕрой ӕнӕнизӕй, ӕнӕмастӕй, ӕнӕфыдбылызӕй, рухс арвы бын. Тынг бирӕ ирон лӕппутӕ радтой сӕ цард. Нӕ хӕстӕн йӕ райдиан дӕр уыд йӕ сӕйраг ӕххуысаг, цӕмӕй нын нӕ ирон ӕвзаг ма ферох кӕнын кодтаиккой нӕ ӕввахс сыхӕгтӕ, цӕмӕй нӕ ӕвзагыл дзурджытӕ фылдӕр уа, нӕ Ирыстон размӕ цӕуа ӕмӕ ирондзинад, ирон фарн, ирон ӕгъдау хӕссой бӕрзонд. Мӕн фӕнды абоны бон ирон ӕвзаджы бӕрӕгбоны раарфӕ кӕнон ӕппӕт ирон адӕмӕн, кӕмфӕнды дӕр цӕрынц, уымӕн ӕмӕ ма афтӕ рауадис махӕн нӕ хъысмӕтмӕ, нӕ хох ахицӕн кодта мӕнӕн сты Цӕгаты ирӕттӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕн йӕ Хуссар ирӕттӕ. Стӕй ма нӕ ӕндӕр бӕстӕтӕн дӕр тыхджын бирӕ ирӕттӕ цыдис. Ӕмӕ стыр бузныг зӕгъын, Турчы цы ирӕттӕ цӕрынц, уыдон. Уыдонӕй сӕ фылдӕр мах адӕмтӕй фылдӕр дзурын байдайынц иронау. Ӕмӕ ирон ӕвзаг макуы фесӕфӕт. Дзурӕм иронау. Ирон ӕвзагӕй рӕсугъддӕр, мадӕлон ӕвзагӕй рӕсугъддӕр уӕддӕр ницы ис. Мӕн фӕндыд, цӕмӕй нӕ ныфс фидар уа, нӕ ныфсытӕ уӕлахиз уой. Абон цы кӕстӕртыл фыдӕбон кӕнӕм, сын сӕ ныййарджытӕн дӕр зӕгъын, фыццаг мӕ хъӕуы се гъдау, уый фӕстӕ сӕ уагахаст, ӕртыккаг бынаты та ис ахуыр. Уый нӕм куы нӕ уа, ӕмӕ мӕн фӕндыд, цӕмӕй алы хӕдзары дӕр, алы бинонты дӕр, алы куыстуаты, алы скъолайы уыдонмӕ сӕ хъус дарой. Уыдон махӕн бӕрзонд кой, уӕд нӕ хъуыддаг иуылдӕр уыдзӕни хорз, уӕд не взагмӕ дӕр нӕ хъус дардзыстӕм, фӕлӕ нӕ абон уыдон нӕ цард фӕкъуыхцы сты. Ӕмӕ уыдоныл хъуамӕ бакусӕм. Мӕн фӕнды, цӕмӕй ирон адӕм раздӕр куыд ӕгъдауджын, куыд кадджын, куыд куырыхон адӕм уыдысты, афтӕмӕй баззайой. Мӕн фӕнды, цӕмӕй нӕ ирон ӕвзаг рӕза, дидин нын кала, дарддӕр цӕуа, тынг рӕсугъд ӕвзаг у. Бирӕты кӕм куы хъусай, афтӕ йӕ лыстӕггай, уӕд ын ӕвӕджиауы мелоди ис. Уыцы рӕсугъд ӕвзаг у мӕ куыд и гӕнӕн ахӕм рӕсугъд ӕвзагы бауадзӕм мӕлын, уыцы рӕсугъд ныхӕстӕ. Бирӕ хатт скӕсын мидбылхудт, ахӕм дзырдтӕ нӕм и, цымӕ уырыссагау зӕгъдзынӕ афтӕ. Куыд хъуамӕ бауадзӕм, уый мӕ нӕ фӕстӕгтӕ, нӕ кӕстӕртӕ хъӕбул дзурын ма зоной, кӕнӕ уӕ райсом хорз зӕгъын ма зоной, дӕ бон хорз дзурын ма зоной. Хӕудӕттӕ куыд хъуамӕ бауадзӕм мах, уый хъуамӕ мах нӕ сӕрмӕ ма бахӕссӕм. Ме стыр бӕллиц у ӕви мӕ мӕ Ирыстоны уӕд сабырдзинад, мӕ Ирыстоны уӕд ирондзинад, мӕ Ирыстон уӕд кадджын, мӕ мӕ Ирыстоны кӕстӕртӕ байрӕзӕд цӕг ирон ӕгъдауджын адӕмӕй. Мах хъуамӕ бахъахъхъӕнӕм цӕстыгагуыйау нӕ фыдӕлты хӕзна мадӕлон ӕвзаг, уӕм сӕрыстыр нӕ Ирыстонӕй, не гъдӕуттӕй, нӕ адӕмӕй. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй арӕхдӕр хъуыса ирон ныхас нӕ алыварс, уыимӕ цӕмӕй ирон ӕвзаджы бӕрӕгбон азӕй-азмӕ бӕрӕг кӕнӕм ахсджиагдӕр ӕмӕ уӕрӕхдӕр. Мӕ цӕст дӕ сомы дӕр нӕ уарзы, ды дӕ мӕ бадомты мӕ зынгыл. Тӕрсын дын, алы бон тӕрсын дын, ӕдзух мӕ цин ӕмӕ мӕ зын дӕ. Лӕууын табугӕнгӕ дӕ разы, хъӕбул йӕ гыцци куыд уарзы. Дӕ цӕхӕр цӕстытӕм фӕкӕсын ӕмӕ сӕ боцъондӕй фӕтӕрсын. Мӕ райгӕ бон, мӕ царды ныфс Ирыстон, дӕ фӕндтӕ сты стыр Уырысыл баст, дӕ хорздзинад, дӕ уӕздан хъӕлӕс хъуыстон, уый у Къостайы арфӕйы ныхас. Къостайы хъысмӕт адӕмимӕ баста, йӕ зӕрдӕ сын кӕронмӕ лӕвӕрд, ӕмӕ йӕ цард сӕ сӕрвӕлтау ӕрхаста, Ӕрфӕны фӕдау баззад йӕ фӕд. Чысылӕй дӕр ӕз ацы дзырдтӕ хъуыстон. Къостайы зӕрдӕ мах тыххӕй куыста. Ӕнӕ Къоста, нӕ уыдаид Ирыстон, ӕнӕ Ир та нӕ уыдаид Къоста. Нӕ мадӕлон ӕвзаг хъуамӕ цӕра ӕмӕ рӕза фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ.